Yeah. Okay. Yeah. Oke, salam Malaysia Berani, salam Sabu Majaya, dan salam sekali lagi kita bersama di studio Telinga Panas. Dan hari ini kita akan menampilkan panel khas yang kita datangkan khas dari Putatan, ya. Dan tidak lain tidak bukan yaitu Tuan Albert Dedelim. Beliau adalah sahabat yang berkecimpung dalam bidang usahawan dan juga banyak NGO yang dia jalankan. Jadi topik kita untuk petang ini ialah suara rakyat yang kita akan sentuh, yaitu asas seperti air, elektrik, jalan, dan juga harga makanan. Jadi sebelum itu saya akan perkenalkan saya Eden Alang ataupun lebih dikenali sebagai Kantaran akan menjadi moderator Anda pada petang ini. Jadi untuk meneruskan kita punya sesi petang ini, sama-sama kita perkenalkan kita punya panel yaitu Tuan Albert Dedelim. Ya, terima kasih Adrian Alang kerana telah mencolik saya dari rumah pada hari Ahad yang mulia ini demi bercelote tentang keadaan politik di Sabah. Saya relakan dirilah walaupun tidak kena bayar misuk. Tapi boleh lepas ni kita boleh. Okey, kita atur lepas ni. Kita santai saja, itu dia punya latar belakang kita. Kita hari ini kita santai, jangan stres. Tapi isu-isu yang kita akan kupas hari ini adalah mengenai komandan asas, ya. Dan terus sejak pada komandan asas, nombor satu yang paling bermasalah yaitu masalah air. Jadi saya dipahamkan di kawasan Penampang dan juga Putatan seringkali terputus air. Jadi pengalaman dan juga yang Anda Tuan Albert hadapi. Ya, masalah air ni baru-baru juga dia terputus. Bila dia terputus selama beberapa hari, dia datang tengah malam, dia adalah satu keperluan asas lah. Jadi kalau air itu tiada, kehidupan kita di kampung dan di mana-mana sahaja pun akan terganggu. Jadi kalau ini sentiasa berlaku, mungkin juga masalah air ini akan mempengaruhi keputusan pengundian pada PR inilah, Tuan. Ya, sebab kalau kita tengok ini masalah air, dia semasa pemerintahan atau kerajaan Ketua Menteri dia Tun Musaman, masalah ini tiada atau kurang berlaku. Dia cuma berlaku pada kerajaan yang ada sekarang. Jadi kita tidak tahu adakah ini punca dia dari segi perancangan kah atau dari segi kewangan kah pada masa ini, kita tidak tahu. Jadi saya berharap kerajaan yang ada sekarang ini boleh menyelesaikan isu ini kerana dia amat mengganggu kehidupan seharian rakyat pada masa ini. Itu yang kita harapkan. Sebab kalau tidak check and balance ataupun tukang sorak ataupun tukang kutuk, kan? Biasa kita kalau di Sabah ni tukang kutuk ni tukang komplain bah. Dia tidak akan berlaku. Jadi itulah kegodaan kita sebagai penasihat di rakyat tadi. Ya, kalau kita tidak bersuara, rakyat tidak tahu, kerajaan tidak tahu kita punya masalah. Tapi mujur sekarang ada sosial media yang boleh kita menyuarakan kita punya perasaan dan kita punya rasa fras itu kepada kerajaan. Jadi dia kerajaan amat mengambil berat lah sosial media ini kerana dia boleh
menolong atau membantu kerajaan dalam menyebarkan dia punya polisi-polisi dan dia punya mengubah juga dia punya peranan dalam harian dia punya kepimpinan segala lah. Dan tindak tanduk YB juga akan berubah jika dia membaca social media ini, mungkin dorang akan lebih keras bekerja. Itu kita rasa lah, kita harap lah. Agar kau lantang lah ini bos kan. Ya, kita lantang lah ini sekarang nih. Kau tidak takut kah ambil tindakan sekalinya kau terlalu lantang untuk membantah ataupun suarakan suara rakyat nih? Takut itu ada juga perasaan takut lah, sebab kita nih masih lagi memerlukan kerajaan. Kadang-kadang kita bersuara nih kita mau hold back orang bilang, tapi selagi kita bersuara ini dengan fakta-fakta yang betul tanpa memfitnah, saya rasa ketakutan itu tiada lah. Ada saya dipahamkan juga kan tempat kau ini selalu berlaku blackout bah. Kalau di Sabah ini selalu kena panggil ICSB Sabah selalu blackout. Jadi di tempat kau bagaimana? Ini blackout ini ya, ya ini blackout. Kalau ini keperluan asas lah nih, kita sudah 60 tahun merdeka, tapi masih juga ada blackout. Tapi kalau kau betul-betul tengok analisis dia, kalau kau pergi website itu SSSB, sebenarnya SSB ini dia cuma supply 50% daripada keperluan Sabah. Selebihnya disupply oleh Independent Power Plant lah, IPP. Jadi kalau Independent Power Plant ini blackout atau mengalami kerosakan dia punya genset ke segala kah, dia akan mengganggu supply CB kepada rakyat, supply kepada satu Sabah ini. Jadi dia tidak akan membuat statement yang dia telah rosak, tapi SSB terpaksa menanggung nama buruk daripada IPP ini. Jadi kalau dari segi punca dia ini kan, ini semua kesalahan daripada kerajaan yang dahulu mungkin telah memberi kuasa kepada IPP ini untuk supply electricity dan tidak kepada SSB sendirilah. Jadi inilah ya salah satu punca yang kita punya blackout ini. Ya, bisa dipahamkan juga kan untuk menangani Sabah sentiasa blackout. Ada juga beberapa company yang telah menawarkan perkhidmatan seperti dia menawarkan khidmat untuk mencipta tenaga yang mudah macam tenaga solar untuk menampung keperluan di Sabah. Sebab Sabah ini kalau tidak silap ada 72.000 square kilometer untuk luasan. Jadi tenaga elektrik yang waktu ini dia tidak boleh menampung. Adakah kesesuaian itu untuk membuat tenaga yang boleh diperbarui, boleh menampung selalunya blackout di Sabah ini? Boleh mengatasi? Dia adalah satu sumber tenaga listrik, adalah satu sumber yang boleh kita menjana listrik. Dan negara kita ni tiada masalah matahari. Tiada masalah matahari, kita cuma ada masalah hujan, tapi selebihnya kita ada matahari yang kuat. Jadi saya rasa kalau kerajaan mengambil iktibar dan mengusahakan sumber solar ini untuk menjana listrik, saya rasa dia akan banyak membantu kepada kerajaan. Jadi kita santai-santai aja, sebab kita akan membincangkan dan sebelum itu kita ke dalam lagi kan kita akan mengupas dulu 3 topik utama. Lepas itu kita akan berbahas kepada jalan raya. Kalau di Sabah ini tidak asing lagi ya, jalan di Sabah ini adalah seolah-olah kau jalan dalam macam dalam pantai ataupun di laut. Dia macam menari-nari. Jadi kepada pendapat Tuhan, jalan kita, adakah jalan kita ini sesuai untuk digunakan ataupun perlu diperbaiki? Jalan raya kita ini saya mau senyum sajalah, sebab kalau kau telah pergi ke negeri yang lain seperti di Semenanjung atau tidak payah pergi Semenanjung lah, kau pergi Kuching sajalah. Saya berbincang dengan kawan di Kuching, dia beritahu saya, selama saya di Kuching, dia ni orang Sabah, dia pindah sana, dia bawa kereta sana. Jarang saya buat alignment sini, dia bilang.
Jarang saya buat lemon. Sebab keadaan dia punya jalan raya lebih baik daripada keadaan kita. Di Sabah ini, saya bilang, kalau bukan tayar kau haus, kau punya alignment terpaksa banyak kali kau buat. Jadi timbul juga persoalan. Kenapa jalan raya di Sabah ini teruk dibandingkan dengan negeri-negeri yang lain? Jadi kemungkinan juga perancangan satu punca juga ialah pembinaan Pan Borneo. Bila Pan Borneo ini dibina dan dimulakan pada 2016, dia telah banyak melalui jalan-jalan yang existing road. Jadi bila dia melalui di sana, dia cuma fokus untuk pembinaan jalan raya Pan Borneo, tapi yang existing road itu dia tidak maintain. Sebab mungkin kemungkinan dia di luar daripada budget. Jadi itulah jalan-jalan yang tidak dimaintain oleh Pan Borneo ini telah rusak teruk. Sebab dia masih digunakan menunggu Pan Borneo untuk dibaiki dan siap. Jadi inilah jalan raya yang banyak kita dapati rosak dan mengganggu ketentraman rakyat lah. Mengganggu ketentraman rakyat. Jadi baru-baru saya telah bercakap dengan kawan lah yang bekerja dengan JKR. Dia bilang kita punya jalan raya ini sudah expire. Kita punya jalan 30 tahun. Kebanyakan had dia cuma 30 tahun, tapi sudah expire. Dan kita tidak mempunyai peruntukan. Jadi fokus dia sekarang ni back to the square one lah. Peruntukan tidak cukup. Saya tertarik dengan itu dari Pan Borneo bercakap pada Pan Borneo. Sarawak sudah siap toh. Dia 100% sudah siap. Tapi Sabah kemana dia punya duit? Duit dia ada di sana. Tapi kita punya kestabilan politik ini adalah satu punca dia lah. Sebab bila kerajaan sebelum ini mengambil alih, dia telah menamatkan konsultan yang menjaga Pan Borneo. Itu yang menurut saya baca lah. Saya tidak bolehkan kuat untuk barang ini. So, dia sudah dalam surat kabar. Jadi dia telah menamatkan konsultan itu dan telah menyebabkan gangguan dalam pelaksanaan ini Pan Borneo. Jadi bila kerajaan lagi baru mengambil alih, dia terpaksa melantik lagi konsultan dan membuat perundingan lagi dan membuat lagi tender mungkin yang semula. Jadi ini adalah salah satu penyebab yang menyebabkan Pan Borneo kita ni lambat siap. Jadi saya rasa kalau ada kestabilan politik seperti macam Sarawak yang tidak bertukar-tukar kerajaan, polisi dia sentiasa fix, tiada perubahan pemerintah, tiada perubahan kroni, kita punya Pan Borneo ini saya rasa sudah siap lebih awal. Ya, kita baru buka Bima sebab kita belum masuk ke yang soalan panas-panas ya. Biasanya telinga panas memang macam tu. Jadi kita membuka ruang untuk membincangkan isu semasa lalu. Okey, kita teruskan kepada isu makanan sebab kalau saya pergi di kedai-kedai kan dia punya harga ni dia tidak sama bah. Jadi kenapa itu berlaku? Saya punya pendapat begini sajalah. Bila minyak naik, peniaga dibenarkan menaikkan harga barang sebab dengan alasan minyak naik. Bila bahan asas seperti tepung naik, mereka juga akan menaikkan harga dengan alasan barang asas naik. tapi bila harga minyak turun, harga tidak turun. Bila barang asas ini turun, harga pun tidak turun. Jadi saya rasa ini salah satu sebab dan ini bukan sahaja bukan sepenuhnya kepada kenaikan barang, tapi kerakusan untuk mendapatkan untung yang lebih. Dan bila dia sudah biasa dengan untung yang lebih, dia susah untuk menurunkan dia punya harga. Dan kemungkinan juga ada price reference orang bilang lah. Dia ada persatuan peniaga ini, ada kata sepakat yang kita harus buat harga begini dan jangan dekat seseorang peniaga yang lain lah. Kemungkinan ini semua saya punya pendapat sahaja lah.
Nah, itu dia kita pembukaan untuk telinga panas ya. Sekarang kita masuk topik yang lagi panas ya. Sekarang kita masuk kenapa ini berlaku. Jadi bila bercakap tentang makanan tadi, baru ini kita diberi bantuan RM100. Jadi pandangan Tuan Albert selaku pengguna ataupun sama-sama kita pengguna nih, siapapun sudah pakai juga itu RM100. Jadi adakah ini telah banyak membantu? Saya belum pakai sampai 100 sebab saya dengar dia punya sistem down kan, jadi saya tidak mau berbaris lah. Nah, takut nanti saya tu pekerja di sana terpaksa punggah balik barang saya masuk troli sebab saya kasih tinggal. ini RM100 nih, dia membantu kalau belanja untuk orang-orang yang cara hidup dia mungkin dia memerlukan untuk RM100 saja untuk hidup lah. Tapi kalau orang-orang yang lain yang mendapat 100 ini dan dia punya belanja seharian lebih daripada 100, dia tidak sangat memberi kesan. Dia cuma membantu sedikit saja, tapi tidak boleh membantu sepenuhnya dengan dia punya perbelanjaan. Tapi kita bersyukur juga, kita bersyukur dapat 100 lah. Tapi ini hanya berlaku pada kerjaan Madani. Setuju kah? Iya, memang ini Badani ini kalau kita tengok kan dia Maisara pun dia bagi 100, sekarang pun dia bagi 100 lagi yang bantuan begini. Jadi kita dialu-alukan lah untuk yang B40 itu memang dialu-alukan. Yang tergolong dalam B40 saya kenal juga ada yang tergolong dalam B40 dia dapat 100 selama 6 bulan dia kumpul-kumpul. Bila dia pergi berbelanja dia bilang betul-betul nampak berbaloi lah. Kita berterima kasih lah dengan PMX kalau begini ini kerajaan Madani. Ya itulah kelebihan kita punya kerjaan waktu ini. Walau bagaimanapun yang masalah-masalah tadi kan, sekiranya kita tidak bersama persekutuan, bolehkah diselesaikan masalah-masalah yang kita bincangkan tadi, yang masalah air, jalan raya, dan juga elektrik? Oke. Kalau kita tidak bersama ini soalan penting ini. Ini banyak kita punya sentimen pada masa sekarang nih kan, dia bilang we go local. Oke. Ini sentimen begini bukan baru. Dia telah dicoba pada kerajaan yang lalu seperti kerajaan PBS. Oke. Jadi saya rasa kalau kita go solo dan kita tidak mempunyai hubungan rapat dengan kerajaan federal, dia akan moles mengganggu kita punya pentadbiran negeri. Jadi saya rasa sentimen begini kita mesti mau lihat dengan lebih jauh lah. Dari segi lokal mungkin kita mau parti lokal yang ada di sini, tapi at the same time kita mau juga bekerja sama dengan parti dari federal yang boleh membantu kita dalam urusan-urusan dengan perhubungan dengan federal. Kita tidak mau juga bergaduh dengan federal lah. Terlampau bergaduh dengan federal ni, kalau federal sudah marah nanti dia blok kita punya budget, mampus juga banyak kita kerajaan. Itulah. Tapi yang dulu kan kita pernah bergaduh dengan di kawan kita nih. Tapi sekarang sudah berkawan untuk membangun negara. Dan kelebihan-kelebihan apabila kita bersatu, bilang tu no permanent enemies lang. Jadi setuju ke perkataan? Iya, memang setuju. Kalau politik ni, dorang kadang-kadang dia bergaduh juga lah. Tapi bila dia memalukan antara satu sama lain, dorang berganding juga begitu. Cuma yang masih bergaduh yang rakyat. Rakyat berpukul-pukul di kampung, tidak mau bertengok sama satu jiran, tapi itu pemimpin. Bila dia bilang, kita tidak boleh form ini kerajaan, kita kekurangan kursi, dia bilang, nah, orang bakawan, lawa balik tu menelpon, mari kita form kerajaan sama-sama, dia bilang. Jadi, kalau kita faham keadaan-keadaan begini, yang rakyat di kampung ini, kita bolehlah kita, orang bilang, moderate kita punya perasaan, jangan terlampau. Orang bilang terikut-ikut hati, terikut-ikut rasa, tapi tidak faham keadaan yang sebetulnya lah. Ya itulah di Sabah ni kalau saya dipahamkan kan kita banyak parti itu. Jadi kalau pendapat Tuan kan, adakah kewujudan parti ini yang macam kemunculan cenderung selepas hujan ni boleh menunjukkan persepsi Sabah di Sabah Baru ataupun bagaimana?
Ini satu ya ini sebab menarik betul. Parti-parti terlampau banyak. Mungkin karena kita ini banyak kaum. Salah satu sebab lah. Jadi setiap kaum mau buat satu parti. Jadi kemungkinan juga untuk pendaftaran parti ini terlampau senang kalau dari Sabah sebab mungkin ada elemen-elemen digalakan supaya banyak parti disebut disebabkan dan bergaduh-gaduh semuanya orang Sabah. Jadi tidak ada lah orang bilang unity. Ini mau dibahaskan dengan lebih terperinci ini sebab kenapa di Sabah nih setiap election ini banyak parti-parti yang tumbuh tapi tidak pun mempunyai cawangan. Tidak pun mempunyai ahli yang cukup. Jadi kenapa dia mau pergi bertanding? Itu soalan yang susah mau dijawab. Tapi berbalik kepada kejudan parti kan, kenapa dia tidak bergabung dalam macam PHK, BNK yang boleh menyatukan semua kaum? Sebab kalau kita berpecah-pecah nih, seolah-olah kita kena pecah dan perintah nih kalau tidak kita punya unity. Ini pasal tidak mau bergabung. Ini pasal ini lebih kepada psikologi, Bang. Kalau kau presiden parti, bila kau bergabung dengan parti besar, mungkin kau dapat naib saja kah atau sekretari general, tiada pangkat, Bang. Jadi mungkin dari segi tujuan parti itu dia mau lebih berkuasa, dia mau lebih memerintah, pemimpin dia mau ada kedudukan. Tapi bila ada pergabungan begini, parti dia jadi kecil. Dan mungkin juga karena dia tidak diterima dalam gabungan itu tidak mempunyai pengaruh. Itulah satu-satu punca dia mungkin. Yang waktu ini kan kita ditemukan dengan masalah asas lah. Contohnya yang dimainkan oleh mereka-mereka yang berkepentingan, contohnya pembangkangan, dia selalu mainkan satu ini masalah jalan. Tapi durang pun pernah jadi kerajaan. Lepas tu dia akan mainkan isu air yang tadi. Tapi durang pun pernah kerajaan. Apalagi yang dulu isu tu harga makanan lang, bantuan. Tapi dulu pun orang pernah jadi kerajaan juga. Jadi macam mana tuh? Ya ini parti politik ini masalah nih pemimpin-pemimpin. Tapi parti politik nih dia tidak pernah knowledge yang kerajaan dulu punya kebaikan atau mungkin dia punya politik tuh belum berapa mature lah. Kalau kerajaan dulu tuh membuat sesuatu kebaikan, dia sepaktunya memuji kerajaan itu dan kalau polisi itu sesuai untuk diteruskan, dia teruskan. Tapi bila dia bercakap macam dia orang saya yang pandai. Yang lain tidak pandai. Jadi apa yang dia buat, dia kasih pusing cerita supaya parti yang dulu itu nampak tidak betul. Tapi kalau bila dibagi peluang, dia sama juga, dia ada masalah air. Bila ada ampangan mau dibuka, dibatalkan, dibuat demo, lepas itu mau jadi YB. Bila sudah jadi kerajaan, sekarang itu ampangan tidak jadi kena bikin, tiada sudah air, ada sudah masalah air. Jadi saya pun berpikir, orang ini lebih kepada kepentingan diri atau kepentingan kepada rakyat. Ini susah juga mau paham lah. Ini politik ini kan kita faham tapi kita giling kepala juga kadang-kadang lah. Ya, seperti yang kita sedia maklumkan waktu ini, kemunculan gelombang hitam nelang. Ini ada perubahan landscape politik apabila kemunculan gelombang hitam. Jadi pada pendapatan ini gelombang hitam adakah dia akan mempengaruhi keputusan akan datang ataupun bagaimana? Sebab dia banyak memainkan sentimen pasal satu ini isu air lah, jalan lah, pendatang tanpa izin lah, macam-macam orang mainkan. Ya, hari ini walaupun saya berpakaian hitam, saya bukan dari dari gelombang hitam. Ya dia hitam, siapa tidak setback. Jadi saya pakai hitam ini hari saja, tapi saya bukan dari gelombang hitam. Saya selalu juga membaca dengan dia punya gelombang hitam punya campaign dan dia punya propaganda lah. Dia bilang kita mau ada bebas bersuara. Kalau kita bersuara di parlimen, kita tidak mau ikut parti-parti mana sebab kita bebas. Dia cakap gitulah.
Tapi dalam pikiran saya, kalau kau bebas bersuara, banyak juga parti atau pemimpin-pemimpin yang dulu yang mempunyai parti dalam kerajaan, orang pun bebas bersuara juga. Tapi kalau kau cuma bebas bersuara, tapi tidak mempunyai kerajaan atau sekutu untuk mendapatkan peruntukan untuk membaiki jalan raya, membaiki bakalan air di kampung itu, kau cuma bersuara. Jadi saya rasa lebih baik dorang ini bergabung lah, sebab kalau setakat bersuara dalam media sosial sekarang ini siapa pun boleh bersuara, di kampung pun boleh bersuara, yang tiktokers pun boleh bersuara. Yang kadang-kadang ini itu menteri lebih dengar kepada tiktokers atau influencer yang banyak followers, sebab itu adalah suara dari grassroots, bukan daripada pemimpin yang cuma seorang di Palimuan dan bising-bising saja. Itu cuma pendapat saya lah. Tapi kalau dia mau juga kita galakan, mungkin dalam third party itu kita ada macam orang bilang suara ketiga lah. Tapi kalau dari segi pembangunan saya rasa orang tidak boleh membawa pembangunan. Jadi kalau diberi pilihan kan, apa pilihan kau? Saya lebih kepada sekarang ini, dalam masa-masa sekarang ini, kita maukan kestabilan. Kestabilan kerajaan supaya dia polisi-polisi yang dia buat itu boleh dijalankan dan tidak tergandala. Jadi untuk adakan kestabilan itu, kita mesti mau memperkuatkan kerajaan. Satu-satu kerajaan yang ada sekarang, dan kerajaan PMX sekarang itu, ada alternatif yang sesuai kalau dibandingkan dengan alternatif yang lain. Jadi saya harap kerajaan negeri akan bekerja sama dengan pihak persekutuan supaya kita ada kestabilan dan kita ada juga kemudahan untuk berunding, sebab kalau kita berada di pihak yang tidak bersekutu dengan mereka, mungkin kita akan susah berunding dan susah mendapatkan peruntukan yang sedia ada. Ya. Jadi kita perlu bagi ruang untuk pada kerajaan yang ada sekarang untuk terus mentabir dalam 5 tahun akan datang lagi kan? Ataupun macam mana? Ya, ini kerajaan saya rasa kita perlukan dia lebih masa, sebab dia telah bermula dengan baik. Okay? Dia tidak sempurna sebab keadaan-keadaan politik yang semasa tidak boleh dia menjalankan certain polisi yang telah dijanjikan. Tapi kalau kita bagi dia masa, bagi dia peluang dan kestabilan, saya rasa kerajaan yang ada sekarang ini adalah kerajaan yang terbaik lah. Jadi maksudnya kita sokong dengan kerajaan yang terkini lah, sebab dia banyak membantu kita untuk meringankan kita punya masalah-masalah seperti ada Aisara semua, dan bantuannya sedikit-sedikit boleh meringankan untuk kerja harian kita kah? Dia kalau kita ikut dia punya bantuan Maisara, dia bilang mungkin orang yang di kampung berfikiran dapat 100 dia akan suka lah. Tapi dari segi majoriti kerajaan sekarang nih, kalau kita tengok dari segi pelaksanaan polisi dan apa yang dia akan buat, dia mempunyai peluang yang cerah untuk melancarkan polisi-polisi yang telah dijanjikan lah, dibandingkan dengan kerajaan yang akan datang nih yang penuh dengan polemik lah, yang boleh meningkatkan lagi rasa orang bilang masalah perkauman lah yang akan datang di Malaysia ini. Jadi saya rasa kerajaan ini yang harus dibagi peluang dan mempunyai masa depan yang sesuai untuk menjalankan polisi-polisi itu menurut saya punya pendapat lah. Itu menurut saya punya pendapat. Jadi kau punya reading untuk kita punya rakyat di Sabah nih, diorang cenderung kepada siapa nih yang bagi kau punya reading? Kalau ini rakyat di Sabah nih cenderung kepada kestabilan, saya rasa kita akan mengakalkan kerajaan yang ada lah. Tapi kalau dia percaya kepada unsur-unsur perpecahan yang telah dibuat oleh pihak-pihak yang berkenaan, kemungkinan di Sabah ini tidak ada parti yang mungkin yang mendominasi selepas election lah. Tapi dengan dasar kekuatan federal, pentadbiran dia maksud saya,
kita akan ada satu kerajaan yang akan lebih stabil dan akan pro pada federal. Itu saya punya pendapat. Jadi oke, ini yang mungkin lain daripada yang lain soalan. Contohnya kan, siapa kita punya ketua menteri akan datang nih? Kau punya ini? Ketua menteri akan datang. Ini orang bilang tenat nih, tenat. Kalau kita punya ketua menteri ini, dia di siapa yang mempunyai kursi yang paling banyak, dia akan otomatis jadi ketua menteri lah. Tapi kalau kelayakan dia itu pada kandidat yang ada sekarang nih, saya tidak boleh meramalkan nama dulu lah. Selesai itu barang kita biarkan pihak-pihak lain untuk meramalkan nama. Oke, pendapat kau, apa ciri-ciri untuk jadi ketua menteri yang supaya kita punya sabak nih lebih efektif? Oke. Kalau berbanding yang sebelum-sebelum nih, sebab sebelum-sebelum nih macam yang ketua menteri di Tasik Bedongong, dia main cakap aja bah. Jadi macam mana punya pendapat? Ini ketua menteri kan, dia mesti ada leadership, dan dia mesti boleh unite semua parti dan rakyat juga lah. Jadi kalau ciri-ciri yang ada sekarang nih, saya belum nampak satu CM yang betul-betul boleh unite lah. Tapi kerajaan yang ada sekarang ini, walaupun dia mempunyai banyak komponen dalam parti itu, kelihatan dia telah berjaya menstabilkan kerajaan negeri ini, dan parti-parti yang di bawah komponen ini telah nampak macam orang bilang telah macam aman damai. Dia tiada perselisihan, nampaknya dia lebih kepada persefahaman. Jadi kalau keadaan ini berterusan, saya rasa kita punya ketua menteri yang ada sekarang ini telah membuat sesuatu yang bagus untuk Sabah. Itu saya punya pendapat saja. Tapi kalau ada calon yang lebih baik, saya rasa kita perlu juga calon yang lebih baik. Tapi tidaklah dari yang pandai bercakap, pandai menyanyi, dan pandai orang bilang cakap fuck you, itu mungkin susah sedikit lah. Tapi kalau bercakap pada ketua menteri, kau pun boleh jadi ketua menteri, saya pun boleh. Semua pun boleh, Pak. Semua pun boleh. Jadi kriteria, adakah dia mesti mempunyai pendidikan ataupun mempunyai sokongan? Oke, mula-mula kalau mentabir ini, kalau kau kena sokong saja, tapi kau tiada pendidikan, kau cuma juara kampung. Kita mesti dia balance. Dia mesti ada pendidikan, sekurang-kurangnya mempunyai pengalaman dan pandangan yang luas, dan tidaklah bergantung kepada sokongan satu-satu kaum. Dia mesti unite, boleh unite ini Sabah. Jadi itulah dia punya kriteria lah. Sulit juga mau cakap begini, sebab kadang-kadang yang jadi ketua menteri yang langsung tiada potongan. Itulah hopefully kan akan datang, kalau harap kepada yang akan mencalonkan diri sebagai pemimpin kan, sekurangnya dia ada pendidikan dan knowledge, supaya dia cakap pun berlapis, bukan yang terus terang. Jangan lepas tu mempunyai moral kan. Jadi itu yang kita harapkan akan datang. Walau bagaimanapun itu terpulang kepada pilihan masing-masing. Sebagai ini kami menyuarakan kami punya idea lah. Kalau kamu cakap siapa jadi ketua menteri, saya pun boleh jadi, mungkin kan? Mungkin juga. Tapi saya nampak kau pun lebih hebat lagi. Saya. Jadi oke, sekarang kau berpaksikan di mana? Kau lebih sokong sama siapa? Saya. Saya sokong kepada kerajaan yang ada sekarang. Oke, thank you. Jadi untuk merungkai ya tadi permasalahan yang kita bincang tadi, isu masalah air, masalah listrik, dan jalan raya, kita harus memilih pemimpin yang mempunyai vokalibar dan knowledge
tentang bagaimana untuk memimpin dan juga bagaimana untuk mendapatkan sokongan daripada luar ya. Kan betul lah. Ya, memang benar yang Tuan cakap tadi itu. Manalah kita punya ketua menteri kalau dia pergi luar negara, dia mau berucap, kita tidak paham apa yang dia ucapkan. Kalau dia mau bercakap Inggris untuk menarik pelabur-pelabur, dia tidak pandai bercakap Inggris kan. Jadi pendidikan ini penting, dan dia punya visi dan misi itu juga penting lah. Ya, kali mungkin kita sudah 40 menit untuk sembang-sembang. Jadi untuk terakhir, mungkin Tuan Albert boleh rangkumkan permasalahan dan juga kalau boleh solusi untuk mengatasi. Oke, ini masalah infrastruktur. dia memerlukan uang. Jadi kalau kita tiada masalah keuangan, ini barang kita boleh selesaikan. Tapi kalau kita ada keuangan, tapi kita ada ketirisan yang tinggi, dan kita punya sistem pentadbiran itu lemah, kita punya keuangan itu pun tidak boleh digunakan. Sebab apa yang saya paham, bila keuangan ini disalurkan dari federal, kita harus habiskan dia pada jangka masa yang tertentu. Tapi oleh kerana kelemahan dari segi pentadbiran, kelembatan dari segi tender dan rundingan semua ini, keuangan itu tidak dihabis dipakai dan terpaksa dipulang ke pihak federal. Jadi ini adalah satu masalah lah. Kalau bukan masalah keuangan, masalah pentadbiran. Jadi saya harap kita punya kerajaan ini lebih turun dan peka lah, dan tengok setiap jabatan yang berkuasa dalam bidang-bidang yang berkenaan seperti air, jalan raya dan listrik semua ini, dia harus memantau dengan lebih teliti, kerana ini adalah keperluan asas kepada semua rakyat di Sabah ini. Iya, oke. Terima kasih Tuan Albert. Ini daripada suara orang awam ya. Jadi kepada sahabat-sahabat dan tuan-tuan yang berada di luar sana, pastikan Anda juga boleh menyampaikan message Anda kepada pemimpin-pemimpin yang akan kita pilih akan datang. Pastikan Anda memilih yang betul. Jangan hanya pandai bercakap, tapi tidak pandai untuk melaksanakan. Jadi sekarang pun kita sudah mencapai masa yang telah ditetapkan, sebab saudara kita akan ramaiti. Jadi jangan kemana-mana, sebab esok kita ada lagi. Terima kasih juga kepada pendengar sekalian. Sekiranya ada yang tergores, kami mohon ampun dari hujung rambut hingga ke hujung kaki. Semoga kita berjumpa lagi di studio Telinga Panas. Bye-bye.